สำหรับท่านแรกนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการโครงการค้นหาสิ่งมีชีวิตที่มีปัญญานะคะจากนอกโลกนะคะดร. แอนดรูว์ ไซมอนนะคะ Director of SETI and Director of Berkeley SETI Research Center นะคะขอเสียงปรบมือให้ดร. แอนดรูว์ด้วยค่ะแล้วก็ท่านที่สองนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการหอดูดาวโจเดรลแบงค์นะคะซึ่งเป็นหอดูดาวที่มีกล้องวิทยุโทรทัศน์ที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของโลกนะคะอยู่ที่สหราชอาณาจักรแล้วก็ร่วมค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกมาหลายครั้งแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับProfessor Michael Garrett นะคะ Director of Jodrell Bank for Astrophysics at University of Manchester ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือดร.สรัญ โปษยะจินดาค่ะผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินั่นเองค่ะแล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะมีใครรู้จักบ้างคะนี่มีใครไม่รู้จักบ้างดีกว่าเนาะนะคะคุณสุทธิชัยหยุ่นค่ะเป็นพิธีกรมือฉมังเลยนะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยมาเป็นผู้ดำเนินรายการในงานเสวนาในครั้งนี้นะคะซึ่งนีน่าก็จะขออนุญาตส่งมอบการเวทีเสวนาครั้งนี้ให้กับคุณสุทธิชัยนะคะค่ะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับปรบมือให้กับวิทยากรระดับโลกของเราคืนนี้บอกก่อนเลยนะครับว่าสองท่านที่มาจากอเมริกาและอังกฤษเนี่ยมีหน้าที่สำคัญที่สุดก็คือพยายามหามนุษย์ต่างดาวให้เจอตอนนี้ยังไม่เจอแต่ว่าภารกิจอันนี้ไม่ใช่เพียงแค่หามนุษย์ต่างดาวครับต้องการหาสิ่งที่มีชีวิตไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนในจักรวาลทั้งหมดที่มีอยู่จึงเป็นภารกิจที่น่าตื่นเต้นมากฉะนั้นผมตื่นเต้นและยินดีมากครับที่ได้มีโอกาสมานั่งสนทนากับผู้เชี่ยวชาญSETIย่อมาจาก In Search of Extraterritorial Intelligence แปลว่าเสาะแสวงหาสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญานอกโลกน่าตื่นเต้นมากครับเพราะว่านี่เป็นงานในระดับโลกที่ความจริงทุกคนสนใจแต่ว่าภารกิจอันนี้หนักหน่วงเพราะว่าจะมีหลายคนไม่เชื่อแต่แล้วกับกระบวนการของการค้นหาเนี่ยมันจะนำไปสู่นวัตกรรมสู่การค้นพบเทคโนโลยีใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติไม่ว่าท้ายที่สุดจะเจอสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญานอกโลกหรือไม่ก็ตาม So good evening Andrew Michael Dr. Saran we are here tonight to talk about life and intelligence extraterritorial intelligence I think people like Elon Musk, Richard Branson, NASA are trying to prepare us to go to Mars. But I think before they go to Mars, we should know whether there is life and intelligence outside of this world. In other words, the topic of tonight, are we alone in the universe? Andrew, give me a very brief answer. Are we alone in the universe or not? No. No? Michael? I'm not sure. And Dr. Saran? I don't know. Okay, before we give you the floor, Andrew, why do you think you are so sure that we are not alone in this universe? Well, I think, the last 100 years or so of astrophysics and astronomy has taught us that everything that we know was necessary for life to thrive on Earth exists ubiquitously throughout the universe. The universe is full of planets, it's full of organic material, and in physics we learn that nothing happens only once, statistically speaking. And to me, it seems far more likely
that there is other life in the universe than that there is not. But I agree with my colleague here. Ultimately, we don't know, and that's of course the answer that we're trying to Okay, come we'll to. give you more time later on. A brief answer. Well, I absolutely agree with everything that. Don't agree with him. No, I agree with everything. We need argument that here. he said, but, and this is the big but. You know, where are they? Where is the evidence for intelligent life in the universe? And our telescopes get better and better every year. Yes. And if there are really advanced civilizations out there, we must be on the verge of detecting those advanced civilizations. So Yes. I'm just getting a little bit worried that we haven't found them yet. That before we die, we must find out. Well, I hope so. Dr. Saran, give me as a very brief answer as to why you don't know. Well, that's difficult to answer, but I've been reading a lot of science fiction Yes. and books about alien. I would love to believe that there's some intelligence out there, Yeah. but because so far we haven't found any evidence, that's why I don't know. But maybe That's why we need people like Andrew that's to why find we have out. to do it, and we're very new in this area, and we've been discussing the past couple of days about how to join his work, SETI, with our new facility here at NARIT. So that's a good chance. So I hope we'll find that one day, even within our lifetime. And Yeah. hope soon. Yes. And I want us to ask a lot of questions after presentations by Andrew, Michael, and Dr. Saran. So I will invite Andrew to first give us his presentation of why he believes there is something out there and that we are not alone in the universe. Andrew, the floor is yours. Well, thank you very much. It's really a pleasure to have the chance to kick off tonight's festivities, and I'd just like to start by thanking Dr. Saran and also NARIT for putting together this fantastic event, one in which I'll get to talk about something that is truly my favorite subject. I'm not going to try to convince you that we know for sure that life exists beyond the Earth, but what I am going to try to convince you of is that we're on the cusp of making that discovery. And whatever the chances were of making that discovery 10 years ago, the chances today are thousands of times greater. The image that you see here is one of the most famous in astrophysics. It's called the Hubble Ultra Deep Field. It was taken by using one of the most powerful telescopes that human beings have ever produced, the Hubble Space Telescope, and pointing it at a little tiny patch of sky, an otherwise unremarkable dark patch of sky, about the size of the head of a pin held up at arm's length, and collecting light from that patch of the sky for hundreds and hundreds of hours. And all of the points that you see here in this image are not stars, but in fact are galaxies, each with hundreds of billions of stars in it. And by taking this image and extrapolating to the rest of the sky that the telescope didn't observe, we've learned that just in the part of the universe that we can see, there are literally hundreds of billions of galaxies, again, each with hundreds of billions of stars. And we've learned some remarkable things about the universe just in the last few decades. First and foremost, we've learned that planetary systems are incredibly common. 25 years ago or 30 years ago, we had no idea whether planets were the rule or the exception. But we now know that every star in our galaxy has a planetary system, and we have no reason to believe that other stars and other galaxies are any different. And even more important than the fact that planets are as common as they are, we know that something like 1 in 5 stars hosts a planet about the size and the temperature of the Earth. That is a planet that could have liquid water on its surface and could host life as we know it. We've also learned something very, very exciting just in the last couple of years, and that is that there's a tremendous amount of material exchanged through planetary systems, between planetary systems. And just about a year and a half ago or so, we discovered the first interstellar object, the first object
that we ever found in our own solar system that didn't form with all of the planets and asteroids that we know about. In fact, this object, Oumuamua, came to our solar system from another star, and we now believe that there are thousands of these objects interacting with our solar system even as we speak. But with respect to the biggest question that I think all of us ask when we look through these telescopes here, or we just stare up at the night sky, is there other life in the universe? We have no idea. We don't know. And in that respect, the universe is very much a dark forest. We don't know what's out there lurking in the trees for us to find. But we have many reasons to be optimistic about the possibilities for life. Very interestingly, we know that life began very, very quickly on the Earth. Essentially, as soon as the Earth was cool enough for the biochemical processes that drive life today to exist, life was thriving on the Earth. And we know that from fossilized colonies of bacteria, like the ones that you see here called stromatolites. The Earth is about 4.5 billion years old, and within a few hundred million years of its existence, life was all over the Earth, of course, just single-celled, very simple life. We've also learned that life can exist in extraordinarily extreme environments. This is a hydrothermal vent at the base of the ocean, several miles beneath the surface of the ocean. It's called a black smoker. And we've discovered that around these hydrothermal vents, there are entire ecosystems of life that exist completely independently from sunlight. So all of the life on the surface of the Earth ultimately derives its energy from the sun, which through photosynthesis in plants provides energy for all the life that we have on the surface of the Earth. But here, this life actually gets energy from chemical reactions surrounding this hydrothermal vent and drives a whole ecosystem of life completely independent of the sun, something we truly did not expect even several decades ago. And we see these environments in our own solar system. This is a moon of Saturn called Enceladus. And from images of Enceladus and other measurements, we know that Enceladus has an icy surface and probably liquid water beneath that icy surface. So while the presence of habitable planets that are about the size of the Earth and the right distance from their star to have liquid water on their surface is surely very, very important, even that might not be necessary for life to begin and to thrive in environments far, far removed from the surface of a star. And we also know that life went on to develop incredible complexity, certainly as evidenced by all of us gathered here. Our own life here on Earth has developed not only complexity, but also technology. Technology that could be detected at interstellar distances to the distances of other stars if other civilizations were looking back at us. So if you asked most astronomers how we could go about trying to detect life on other worlds, they would probably talk to you about one of two options. Of course, as many of you probably know, we can send craft to other bodies in our own solar system, robotic spacecraft that can land on the surface of Mars, for example, can dig into the surface of Mars and search for some evidence of biology. This is a very powerful method. You can basically pack a chemistry set or a petri dish on that spacecraft and you can sample to see if there's any biology going on in that environment. Another very exciting method of looking for life is called looking for spectroscopic biosignatures. And basically that involves taking something called a spectrum of an exoplanet atmosphere of a planet orbiting another star and examining the chemistry of that atmosphere and seeing if there's any evidence of what we call disequilibrium, some kind of environment that's out of equilibrium with the natural surroundings and driven by biology. Of course, this is something that we see in our own atmosphere because of all of the life that we have here on Earth. But there's another way of looking for life, and it's the method that we're going to be talking about today, and that's to look for something called technosignatures, evidence of technology.
For the last 100 years or so, human beings have produced technology that could be detected at interstellar distances if other civilizations were using telescopes like the ones here on the roof to look back at the Earth. So in the search for extraterrestrial intelligence, we turn that idea around and we imagine that if other civilizations have developed technology similar to what we have here on Earth, perhaps omnidirectional radio transmitters or powerful lasers, we might be able to detect that technology with our telescopes and thereby infer the existence of extraterrestrial life, and in particular, intelligent life. So there's a very interesting calculation that you can do with regard to these three methods, which is very illustrative of the power of the three methods and how complementary they are. So sending robotic spacecraft to other bodies in our solar system is surely a very, very powerful method, but of course we're limited by how far we can send those spacecraft, and for the moment we can't send them anywhere beyond our own solar system. The other method I talked with you about, looking at spectroscopic biosignatures at exoplanet atmospheres, we know those exoplanets are out there, we can look at their atmospheres. That sounds really, really good, but it turns out that that's an incredibly difficult measurement to make. And even with the next generation of space telescopes that will be coming online in 2030 and 2040, like a telescope called LUVOIR, there are only a few dozen stars and exoplanets that would actually be amenable to measuring in this way. But if you compare that with technosignatures, you discover something really incredible. So if you take one of our large ground-based telescopes, like the Green Bank Radio Telescope in the United States, and you imagine looking for something that is equivalent to the most powerful radio transmitter that we have here on Earth, like the Arecibo Planetary Radar, you discover that you could actually detect that signal out to 10,000 light years. That's 10 million times more stars than can be probed with either of the other two methods. So while very simple life, bacteriological life, might be far more common in the universe than intelligent life, the volume that we can probe in our searches for intelligent life is much, much larger. And that means that all of these methods are very much in a race, and it's not at all obvious which one will succeed first. So we've arrived at a really incredible time in the history of human civilization. Not only do we know without a doubt that everything necessary for life to exist is common throughout the universe. There are lots of planets, lots of organic molecules, all of the things that we think are necessary for life to emerge and to thrive and to evolve. But we also have the capacity to search for life in truly incredible ways, including searches for intelligent life. And this is something that was realized in a really profound way in the summer of 2015 with the announcement of something called the Breakthrough Initiatives, a series of scientific investigations focused on trying to answer the question, are we alone? Is there other life out there in the universe? The Breakthrough Initiatives are sponsored by the Breakthrough Prize Foundation and principally by a wealthy investor from Silicon Valley named Yuri Milner there on the left. And when the initiatives were announced, Yuri was joined by the late Stephen Hawking, Martin Rees, the astronomer royal of the United Kingdom, Frank Drake, and also the widow of Carl Sagan, Anne Druyan. Today there are 5 breakthrough initiatives. Breakthrough Starshot, an effort to try to develop a spacecraft that could be sent at a small fraction of the speed of light to the nearest star to the Earth, Alpha Centauri, about 4.5 light years away. An initiative called Breakthrough Message to design a message that we might ultimately send to intelligent life should we ever detect it. Breakthrough Watch, an effort to image extrasolar planets, to take pictures of extrasolar planets. An annual conference series called Breakthrough Discuss. And finally, Breakthrough Listen, the most comprehensive, sensitive, and intensive search for intelligent life in the history of the field. And relative to the other initiatives and relative to the other efforts involved in this field, Breakthrough Listen asks a very specific question. Is intelligence a common outcome? Is intelligence a common outcome enough
that we might be able to detect intelligent life beyond the Earth. The Breakthrough Listen program is funded by a 10-year, $100 million commitment. We'll study 1 million nearby stars, conduct a complete survey of the Milky Way galactic plane, and also look at nearby galaxies for very, very bright transmitters. 1 day of the Listen program is equal to 1 year of any previous search that's ever been done. And very importantly, all of the data that we collect in this program is open to the public. All of our instrument designs, all of our observing plans are all publicly available, and we very much invite the public to participate in the effort. And you can learn more about the Breakthrough Listen program and the other initiatives at the URL here shown on the slide. We've assembled a fantastic array of instruments in order to conduct this search across the electromagnetic spectrum, looking for optical lasers as well as radio signals, including some of the largest radio telescopes in the world, the Green Bank Telescope in West Virginia in the United States, the Parkes Telescope in Australia, a brand new telescope called Meerkat in South Africa, and a number of other facilities. And hopefully soon, facilities right here in Thailand will also be participating in the Listen program, searching for extraterrestrial intelligence. In addition to very powerful telescopes, very powerful astronomical facilities, we're also bringing a Silicon Valley approach to this problem. We're looking at innovative ways that we can analyze data, ways that we can look for signals that we don't expect, anomalies, and ways that we can use the same kind of hardware technologies and software technologies that are driving internet commerce to search for intelligent life in even more profound ways. Now, I'd like to end with a little bit of math here before I hand the microphone over to my colleague, Professor Garrett, and that is to talk with you a little bit about the Drake equation. So Frank Drake, here in the top left, in about 1960, devised something called the Drake equation, an equation that tries to quantify the various factors that would go in to the emergence of a communicative, intelligent civilization that we might be able to detect. N, here on the left, the number of civilizations that we might be able to detect, is expressed as the product of a number of factors. So our star there is the average rate of star formation in our galaxy. Of course, you probably need stars to have life. FP, the fraction of stars with planets. FE, or NE, the number of Earth-like planets per system. And it continues with a number of other factors. And I just wanted to point out one factor in this equation that you might not guess would be there. At least, certainly I didn't guess that it would be there when I first looked at this equation, and that's L, the length of time that a civilization exists. It could be that the most important factor in whether or not we ever are successful in detecting intelligent life beyond the Earth is not the number of stars with planets or the number of Earth-like planets in the galaxy, but how long can a civilization last? How long does that civilization remain detectable? And with that, I'll hand it over to Professor Garrett. Okay, it's a great pleasure to be here today. I've been here for a couple of days looking at some of the telescope facilities that you have here. There's a large radio telescope being built just about 40 minutes away from where we are just now. It's amazing, you know. You're so very, very lucky to be here, living in Chiang Mai, so close to these telescopes, so close to all the young people who are going to use those telescopes and make fantastic discoveries. So it's absolutely an honor to be here today. What I'm going to talk about is actually what SETI tells us beyond just the question of are we alone. SETI also tells us things about ourselves. It suggests perhaps that we have options that we must make in the future, how we evolve as a species. As Andrew said before, the longevity of a species is very important in terms of how easy it will be to detect other civilizations. And so SETI tells us a lot more than just the question, are we alone? It tells us also about ourselves and maybe where we're going in the future. I
I think SETI is actually quite a difficult thing to do for a number of reasons. It's certainly trying to detect signals from civilizations that are similar to our own. That's probably something that's quite difficult. And I want to share some of the reasons why I think it's what Andrew is doing is a really tough thing to do. First of all, just our own galaxy, so the Milky Way Galaxy here, is really, really big. It's so big that we cannot really comprehend just how big it is. You know, the distances between stars are absolutely enormous. If we were to be able to travel at the speed of light, which we believe to be the fastest speed that anything can travel at, then it would still take us 60,000 years to go from one side of the Milky Way all the way across to the other. So although it's filled with, you know, at least 100 billion stars, the distances between those stars are truly enormous. So if we have civilizations in the Milky Way, they may be separated by really, really large distances. So that's one problem. And the other problem that isn't always fully understood is that although we think the speed of light is really, really fast, especially locally here, for example, in this room, it takes a tiny fraction of a second for light to travel across the room from the lights over there. When you begin to operate on astronomical scales, even short astronomical scales, like the distance between the Earth and our nearest neighbor, the Moon, then you begin to see that the speed of light is not quite as fast as we all feel that it is. So it takes a few seconds, for example, for a light beam or a radio wave to go between the Earth and the Moon and back again. And if you go to the nearest planet to the Earth, for example, Mars, then you might not be able to see it, but here's a radio wave or a light wave. It takes typically about 20 minutes to go from the Earth to Mars and back again. And these are objects that are really sort of in our backyard. They're in our astronomical garden. When we start thinking about the nearest stars, the travel times become years, then many decades, and 60,000 years to cross the Milky Way. So the speed of light is quite slow. And the other problem that we have is that the galaxy is really, really old. So the galaxy is so old, it's almost the same age as the universe. It's been producing stars for a long, long time, producing planets for a long, long time. But it's quite possible that even if there are many, many civilizations that have arisen in our own galaxy, that they haven't all arisen at the same time. Especially if the longevity of a civilization is very, very short. For example, here, if we're only around for maybe 100 years, or even 1,000 years, or 10,000 years, then the chances that these civilizations will overlap in time is really, really small. And even if they do overlap, they'll be separated by really large distances. And because the speed of light takes so long to go from one part of the galaxy to another, it actually becomes really quite a tough problem to be able to detect these signals. And certainly trying to communicate between civilizations becomes a really, really tough problem. So this value of L, basically the longevity of a civilization, becomes really important, because if civilizations like our own, a technical civilization, exists for maybe 10,000 or 100,000 or 1,000,000 years, which I'm sure is what we would all like, then this problem actually becomes much easier. If civilizations are around for a long time, then there's a good chance that those civilizations will overlap and that we can pick up the technical signatures of those civilizations with the instruments that we have today. And this makes us think, the really nice thing about SETI is that it actually makes us think not just about what might be out there, but it also makes us think about what we have here on this planet and how we will evolve in the future.
And we know that we have lots of challenges at the moment. These are just some of the challenges that we have. We know that we have a rising population. Very soon, the population of the planet will be of order 11 billion people in 2035, for example. We know that the climate is changing because we're putting a lot of carbon dioxide into the atmosphere. We always have the threat of war, for example, and a nuclear exchange, which would also threaten the longevity of our civilization. We have at the moment, this very interesting period where our machines are becoming actually intelligent. Could they actually overtake human beings? Could we actually become extinct because artificial intelligence sort of takes over our role and doesn't need us any longer? And then there are all the natural disasters. So, for example, impacts from comets or asteroids. At the moment, we have no way to defend ourselves or our planet against these kind of natural disasters. So there are many possibilities why the longevity of a civilization might actually be quite short. And at the moment, we seem to be on this cusp. One possibility is that we continue to do the things that we're doing at the moment, that we continue to use fuels that produce carbon dioxide, that we continue to wage war with each other, that we continue to use the resources of the planet in a completely unsustainable way. We can make that choice. But that choice will lead to extinction. And unlike the dinosaurs, we will be responsible for our own extinction, at least in terms of being a technical civilization. That will stop. And we won't be communicating with anyone, not only not on this planet, but not on other planets. So we have a choice to make, because the other option is that we do become sustainable, that we actually change the way we use resources on the planet, that we continue to develop technologies and we continue to develop the fundamental sciences that might allow us, for example, to leave this planet, to use the resources better on this planet, but also to use the other resources that we have in the solar system, including the energy that we get from the sun. So the sun is just about the most efficient energy source you can imagine. And we have the possibility in the future of being able to harness that energy, an energy that is sustainable and that won't cause all the problems that we have using fossil fuels at the moment. So we have options, and it's up to you, especially the young people in this audience, to make the choice what you want to do. You know, it's really up to you. Do you want to continue the way we're going just now? Or should we perhaps be doing something rather different and living more sustainably? There are a few other reasons why the SETI problem might actually be quite difficult. I think the best case is that we're just waiting for some kind of technological breakthrough. So the work that Andrew is doing is a really good example. You know, the fact that in one day, using the instruments that Breakthrough Listen has produced, the fact that we can do in one day, which previously just a few years ago took 1 year, gives you an idea of how our instrumentation is advancing. And this might be the breakthrough. This might be the capacity that's required in order to be able to make the detection. And I often think of Anthony van Leeuwenhoek. He was a Dutch glass maker, lens maker 250 years ago. He produced and built the first really good microscopes. So the microscope was an invention around the same time as the telescope, and it opened up the microscopic world. For the first time, we could actually see life that we'd never been able to see before. We'd never been able to see with the human eye. And actually, the dominant life on this planet is microscopic life, but we knew absolutely nothing about microscopic life only 200 years ago. We had to have a scientific breakthrough of the microscope before we understood, before we saw the big picture of life on this planet. So maybe we're just waiting for a technical breakthrough. The other possibility that we have to admit is that maybe we're just not smart enough, you know? Maybe we're just not clever enough. Maybe life has manifested itself in a way
that we recognize on this planet, but maybe it's rather different on other planets or in space or wherever. Maybe we just don't have the capacity to recognize other intelligences that are out there. But maybe our machines will actually do a much better job. And maybe our machines will actually discover their machines. So let's hope not. Let's hope it's us detecting them, but you never know. And the other thing that I like to think about SETI is, as I mentioned before, the thing that worries me is that we haven't detected advanced civilizations yet. So when I talk about an advanced civilization, I mean one that's much, much more advanced than we are. It probably uses energy at a much higher rate than we do. It may travel between the stars, for example, and you need a lot of energy to be able to do that. And our astronomical instruments should be picking up those kind of advanced civilizations. So if you could imagine what else might be out there, then I think as a physicist and an astronomer, I would argue that it has to be based on the cosmic foundations that we have. So that's normal matter, all the matter that you see around you that's been produced in stars, for example, and which makes up life on this planet and this planet itself. But in addition to that, there are actually two larger components of the energy content of the universe that we absolutely don't understand. So we have to be careful in science to admit that there are many things that we don't understand. And when they combine together, we might not actually understand how they can completely manifest themselves. So one component is dark matter. We've known about dark matter for about 100 years. We've been trying to work out what it is. We still don't know. Maybe a breakthrough is coming, but at the moment we still don't know actually what dark matter is composed of. And even less is this largest component of the energy content of the universe, which is dark energy, which is accelerating the expansion of the universe. We have absolutely hardly any clue what that is. So we have these cosmic foundations. We don't know quite everything about them, but at least we know that on this planet that this happened, that we had simple life, it became complex life, it became intelligent life that tried to understand the universe and became conscious. We may be going through to branch off in another direction, which is artificial intelligence and our machines. So this is one thing that happened. But is it possible that other things have happened? That these cosmic foundations actually allow us to have a much sort of larger variety of conscious, intelligent beings or entities. So it sounds a bit like Star Trek, but we have to be kind of open to all of these things because so far we haven't discovered a SETI signal. And we should have, especially we should have from advanced civilizations. So maybe there's something more out there and we just don't recognize it yet. So I'd like to think that wouldn't it be wonderful if life, I mean, life is a wonderful thing, but wouldn't it be wonderful if there are other manifestations of all those cosmic foundations that produce something else, something that's also intelligent, something that's conscious, but might be quite different from us, even if it's a different type of life or a different type of intelligent species. So SETI really challenges us to think, I think, in a really broad way, looking at the big picture. If we are alone in the universe, if we're the only intelligent species, which I agree with Andrew, I just can't believe that that would be the case, but if we are the only intelligent species, you know, if we really are something special, then I think that's also telling us that we need to think about the way we live and the way we want to move forward in the future. And looking at the future, I think it's one of the most worrying aspects would be if this is all there is, you know, if there's only life on this planet, only intelligent life on this planet, that would be really, really sort of scary. And it reminds me of a quote by Sir Arthur C. Clarke. You know, either we are alone in the universe or we are not. Both are equally terrifying. And I absolutely feel that. You know, if we were alone in the universe, wouldn't that be so sad, so terrifyingly sad? But if we are not, then that's also terrifying. You know, what do they look like?
What do they think? What kind of gods do they have? Do they love each other? Do they fight each other? What kind of music do they have? What kind of literature do they have? I mean, in some way it's so exciting, but also terrifying. Do they come here and actually, you know, eat us up, for example? There's many possibilities, but at some level, everything, both of these options are terrifying. But I think if we are special, if we are the only intelligent species in the Milky Way, or even in the universe, which is even less likely, but if we are, then we really ought to realize that what we have here is absolutely precious. You know, this species, all the human beings in this room, that this is a precious commodity. This might be the only manifestation of something that the universe tries to understand itself by. And that would make us incredibly special. And if we are special, if we really are the only intelligent beings out there, then we really need to take better care of this planet. And we also need to take much better care of each other. And I think what's important is that that's not just our friends and our colleagues and our families. You know, we have to actually think that we're privileged to be on this fantastic cosmic spaceship. You know, it takes us around the sun once a year. It takes us around the galaxy every 250 million years. It looks after us. It gives us all the privileges and benefits and the environment in which we can prosper. But we have to look after it, and we have to look after each other, and not just the people that are sitting next to us, but everyone on this planet. Thank you. สวัสดีครับขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับเพราะว่าถ้าให้ผมพูดภาษาอังกฤษอาจจะยิ่งเข้าใจยากกว่าเมื่อสักครู่นะครับเราก็ได้ฟังอะไรไปมากมายนะครับจากผู้เชี่ยวชาญ2ท่านนะครับคราวนี้ลองมาฟังสิ่งที่ผมจะพูดอาจจะไม่ได้ลึกมากนะครับแต่ว่าอยากจะให้เราได้รับฟังบ้างว่าแล้วประเทศไทยเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วมีโอกาสในอนาคตที่จะทำอะไรบ้างนะครับสิ่งแรกที่จะถามก่อนก็คือว่านะครับผมไม่ถามที่นี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าการที่เรามานั่งฟังอยู่ที่นี้นะฮะคงมีหลายๆคนที่มีความรู้สึกคล้ายๆกันนะครับคำถามที่ผมจะถามก็คือนะครับว่าถ้าเราไปถามนักดาราศาสตร์สัก100 คนนะครับว่ามีสิ่งมีชีวิตนะครับเอาเป็นว่าสิ่งมีชีวิตนะครับอยู่ที่ใดที่หนึ่งนอกโลกออกไปหรือไม่นะครับผมคิดว่าคำตอบนะครับก็คือนักดาราศาสตร์เกือบทั้งหมดนะครับจะตอบว่าคิดว่าเป็นไปได้นะครับมีความเชื่อนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนคำถามเป็นว่าแล้วคิดไหมว่ามีสิ่งมีชีวิตนะครับที่มีสติปัญญาหรือที่เรียกว่า intelligence นะครับแล้วก็อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะนะครับในดาวเคราะห์อื่นๆนะครับเป็นไปได้หรือไม่นะครับเน้นว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญานะครับผมคิดว่าคนที่ตอบว่าคิดว่าเป็นไปได้จะเหลือแค่ประมาณสักครึ่งเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนคำถามอีกนะครับว่าแล้วในชั่วชีวิตของเรานะฮะเป็นไปได้ไหมที่เราจะสามารถติดต่อสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาเหล่านั้นได้นะครับผมคิดว่าเหลือคนน้อยมากนะครับขณะเมื่อกี้เราถามบนเวทีนะครับยังไม่ค่อยมีใครแน่ใจนะครับเราจึงจำเป็นต้องแยกนะครับสิ่งมีชีวิตออกเป็น2 ลักษณะด้วยกันเหมือนที่เกิดขึ้นบนโลกของเราก็คือสิ่งมีชีวิตอย่างไลฟ์ฟอร์มนะครับแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาเช่นมนุษย์นะครับหรือว่าเฉลียวฉลาดกว่ามนุษย์นะครับหรือว่ารวมทั้งสิ่งมีชีวิตที่มีขีดความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีได้นะครับเมื่อกี้เราก็ได้ยินนะครับว่าตั้งแต่ 4,500 ล้านปีที่แล้วนะครับเมื่อมีการเกิดระบบสุริยะของเราขึ้นนะครับชีวิตเกิดขึ้นเกือบจะทันทีทันใดนะครับที่โลกเย็นตัวลงนะครับนั่นแสดงว่าชีวิตเกิดขึ้นได้ง่ายมากเลยนะครับซึ่งในช่วงแรกของการเกิดสิ่งมีชีวิตนะครับที่เราพบในหลักฐานทางด้านธรณีวิทยาหรือว่าฟอสซิลนะฮะหรือว่าจากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์อื่นๆนะครับพบว่าในช่วงแรกสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีลักษณะที่มันอาจจะเริ่มตั้งแต่ยังเป็นสิ่งไม่มีชีวิตด้วยซ้ำไปก็คือเกิดพวกสารประกอบที่มีความซับซ้อนกว่าสารประกอบง่ายๆนะครับ
อาจจะเป็น RNA นะครับแล้วก็ต่อมาก็มีเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเซลล์เดียวนะครับที่อาศัย DNA แล้วก็โปรตีนนะครับในการขับเคลื่อนการเป็นสิ่งมีชีวิตนั้นนะครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเป็นพวกไซยาโนแบคทีเรียนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความซับซ้อนขึ้นนะครับเป็นสาหร่ายเป็นพืชนะครับเป็น สัตว์นะครับเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับแล้วก็ในที่สุดนะครับไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับการวิวัฒนาการเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็มีบรรพบุรุษของเผ่าพันธุ์มนุษย์เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในช่วงเมื่อไม่กี่แสนปีนี้เองนะครับบรรพบุรุษที่เป็นสายพันธุ์คล้ายๆกับมนุษย์เนี่ยนะครับรวมทั้งมนุษย์ที่เรียกว่าโฮโมเซเปียนด้วยเนี่ยนะครับเกิดขึ้นควบคู่กันเลยนะครับคู่ขนานนะครับในช่วงไม่กี่แสนปีก่อนนะครับมีมนุษย์โฮโมอิเล็กตัสนะครับเรามีหลักฐานว่าเขาทำเครื่องมือง่ายๆได้เช่นค้อนหินนะมีเทคโนโลยีแบบง่ายๆได้แม้กระทั่งในประเทศไทยก็มีหลักฐานว่ามีอยู่ที่เกาะคาที่ลำปางเราเรียกว่ามนุษย์เกาะคาใช่ไหมครับแล้วก็มีการค้นพบมนุษย์สายพันธุ์เดียวกันอยู่ที่ปักกิ่งอยู่ที่เกาะชวาและอีกหลายๆแห่งในโลกนั่นแสดงว่ามนุษย์ในบางเผ่าพันธุ์เนี่ยนะครับสามารถที่จะเดินทางออกไปกระจายไปทั่วไปหมดนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์หรือนักมนุษยวิทยาเนี่ยมีความเห็นตรงกันว่าบรรพบุรุษเผ่าพันธุ์ของมนุษย์เราเนี่ยเกิดขึ้นจากแอฟริกานะครับเมื่อประมาณถ้าเป็นมนุษย์โฮโมเซเปียนเราเนี่ยล่าสุดที่ผมอ่านในข่าวเมื่อสัก2 สัปดาห์นี้เองนะครับเขาพบหลักฐานก็คือฟอสซิลนะครับที่เป็นบรรพบุรุษของโฮโมเซเปียนเนี่ยเกิดขึ้นที่บอตสวานานะครับเดิมเราเชื่อว่ามาจากเอธิโอเปียนะครับตอนนี้พบว่าที่ในทะเลสาบเกลือของบอตสวานาเนี่ยเมื่อประมาณ 300,000 ปีที่แล้วเนี่ยเกิดมนุษย์โฮโมเซเปียนขึ้นนะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นในยุคแรกเนี่ยมนุษย์โฮโมเซเปียนมนุษย์โฮโมอิเล็กตัสหรือแม้กระทั่งมนุษย์โฮโมนีแอนเดอร์ทัลเนี่ยนะครับมีความสามารถใกล้เคียงกันอย่างเช่นสร้างเครื่องมือง่ายๆนะครับมีหลักฐานว่าสามารถที่จะใช้ไฟได้นะครับมีการทำเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้านะครับได้นะครับแต่ว่ามนุษย์โฮโมเซเปียนเนี่ยครับมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 60,000 ปีที่แล้วนะครับบางคนเรียกว่าเป็น cognitive revolution นะครับแล้วก็มนุษย์โฮโมเซเปียนเนี่ยก็ออกมาจากแอฟริกาประมาณ 60,000 ปีที่แล้วกระจายไปอยู่ทั่วโลกนะครับโดยช่วงแรกเนี่ยมาทางด้านเอเชียก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆวกกลับขึ้นไปในช่วงที่เป็นยุคน้ำแข็งเนี่ยนะครับก็ข้ามแผ่นดินที่เชื่อมต่อระหว่างอเมริกาเหนือกับเอเชียเนี่ยลงไปอยู่ที่ทวีปอเมริกาเหนือที่สุดก็ลงไปอยู่ทางทวีปอเมริกาใต้อีกสายหนึ่งก็เดินทางขึ้นไปทางยุโรปนะครับเกิดวิวัฒนาการเรื่อยมาจนกระทั่งประมาณ 12,000 ปีที่แล้วนะครับก็เกิดอะไรขึ้นอีกไม่รู้แต่ว่าจากเดิมซึ่งเป็นมนุษย์ที่เดินทางเร่ร่อนนะครับล่าสัตว์หรือว่าเก็บพืชเป็นอาหารนะครับเราเรียกว่าเป็น hunter gatherer ที่สุดเมื่อประมาณ 12,000 ปีที่แล้วเนี่ยสามารถที่จะเริ่มทำเกษตรกรรมได้แล้วก็อยู่ร่วมกันแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเกิดสิ่งที่เรียกว่าอารยธรรมขึ้นเกิดศาสนานะครับเกิดเมืองนะครับ 12,000 ปีที่แล้วนี่เองนะครับใน 300,000 ปีของโฮโมเซเปียนนะครับเราให้นาฬิกาเดินไปอีกนะครับเมื่อ 200 ปีที่แล้วเกิดปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับหลังจากการเกิดปฏิวัติอุตสาหกรรมก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาอย่างมากมายจนในที่สุดเมื่อประมาณ100 ปีที่แล้วนะครับเรามีความสามารถครั้งแรกที่สามารถจะส่งคลื่นวิทยุนะครับในการติดต่อสื่อสารกันหรือว่าในการกระจายเสียงนะครับในยุคของมาโคนีนะฮะเราคงเคยได้ยินชื่อนะครับเมื่อ100 ปีที่แล้วนี่เองนะครับเราเริ่มที่จะใช้คลื่นวิทยุในการติดต่อสื่อสารต่างๆได้นะครับลองจินตนาการไปว่าถ้ามีสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะครับอยู่ที่อื่นนะครับขออนุญาตเรียกคำที่พวกเราชอบใช้กันแล้วกันว่าเป็นเอเลี่ยนแล้วกันนะฮะในที่นี้เมื่อกี้เห็นเดินเพ่นพ่านอยู่ตัวหนึ่งนะเอเลี่ยนนะครับถ้ามีเอเลี่ยนที่อยู่ในระยะห่าง
จากเราไปสัก100 ปีแสงนะครับป่านนี้นะครับเอเลี่ยนหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาและมีเทคโนโลยีแบบที่เรามีหรืออาจจะดีกว่าที่เรามีนะครับอาจจะเริ่มรับสัญญาณวิทยุจากบริเวณใกล้ๆกับดวงอาทิตย์ดาวฤกษ์ดวงนี้ได้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีเอเลี่ยนอยู่ในระยะห่างจากเราสักไม่เกิน50 ปีแสงไม่แน่ว่าป่านนี้เขาอาจจะพยายามตอบเรากลับมานะครับแล้วก็สัญญาณเหล่านั้นอาจจะเริ่มถึงเราแล้วก็ได้นะครับก็อาจจะเซฮัลโหลมาแล้วนะครับใครเคยดูหนังเรื่อง Contact บ้างครับนะครับอ๋อดูกันเยอะเลยถึงได้มานั่งฟังกันวันนี้นะครับในหนังเรื่อง Contact ถ้าเราจำได้เนี่ยในนั้นเนี่ยเอเลี่ยนพยายามที่จะติดต่อมนุษย์โลกด้วยการส่งสัญญาณนะครับที่เขาได้รับจากโลกก็คือการถ่ายทอดการพิธีเปิดโอลิมปิกที่เบอร์ลินใช่ไหมเมื่อปี1936กลับมาที่โลกนะครับและในนั้นเขาก็มีการใส่ข้อมูลนะฮะที่พิสดารก็คือสามารถจะนำไปสร้างยานอวกาศที่จะไปที่ดาวเวก้าได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วใน100 ปีเท่านั้นเองนะครับที่เราสามารถที่จะมีเทคโนโลยีที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารข้ามดวงดาวได้นะครับผ่านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงคลื่นวิทยุนะครับก่อนปี 1995 นะฮะตอนสมัยที่พวกเรายังเด็กๆอยู่นะฮะเด็กรุ่นใหม่อาจจะมีความรู้แตกต่างจากเราในสมัยนั้นเรารู้จักดาวเคราะห์9 ดวงนะฮะก็คือดาวพุธไปถึงพลูโตนะฮะตอนนั้นพลูโตยังเป็นดาวเคราะห์อยู่นะครับพุธศุกร์โลกอะไรเนี่ยนะครับเรื่อยๆนะครับใครไล่ไม่ถูกบ้างฮะตามระยะห่างคงไม่มีใช่ไหมเพราะว่าต้องท่องไปสอบใช่ไหมครับคราวนี้เมื่อปี 1995 เกิดอะไรขึ้นนะครับมีนักวิทยาศาสตร์คือนักดาราศาสตร์นะครับค้นพบเป็นครั้งแรกจริงๆเราสงสัยมานานแล้วล่ะเราสงสัยมานานแล้วว่าดาวเคราะห์เนี่ยน่าจะมีอยู่ทั่วไปนะครับในเมื่อระบบสุริยะของเราเนี่ยดวงอาทิตย์เป็นแค่ดาวฤกษ์ธรรมดาดวงหนึ่งนะครับยังมีดาวเคราะห์ตั้ง9 ดวงเลยในยุคนั้นนะครับตอนนี้เหลือ8นะฮะแล้วทำไมดาวฤกษ์อื่นๆจะมีดาวเคราะห์ไม่ได้แต่ไม่มีหลักฐานเลยนะครับเพราะว่าดาราศาสตร์เนี่ยถูกจำกัดด้วยเทคโนโลยีเมื่อมีเทคโนโลยีมากขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งเมื่อปี 1995 นะครับก็มีการใช้กล้องดูดาวที่ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ใช้เทคนิคทางด้านการวัดสเปกตรัมเนี่ยนะครับศึกษาแล้วก็พบว่าดาวฤกษ์ที่ชื่อว่า51 Berkeley เนี่ยนะครับมีดาวเคราะห์อยู่ดวงหนึ่งนะครับซึ่งนะครับใหญ่กว่าดวงอาทิตย์มากนะครับเป็นดาวเคราะห์แบบจูปิเตอร์นะครับแบบดาวพฤหัสบดีนะครับแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ทั้ง2 คนนะครับคือ Professor Garrett กับ Meyer เนี่ยก็ได้รางวัลโนเบลไปปีนี้เองเพิ่งประกาศไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับนับจนถึงปัจจุบันตั้งแต่ 1995 นะครับมาถึงปัจจุบันนะครับมีดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะนะครับที่ได้รับการรับรองนะครับว่าเป็นจริงๆนะครับด้วยการค้นพบด้วยการใช้เทคนิคต่างๆในการค้นพบแล้วมากกว่า 4,000 ดวงนะครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าในบรรดา 4,000 กว่าดวงนะครับมีอยู่ถึง11 ดวงนะครับที่ค้นพบโดยบุคลากรของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับหนึ่งในคนค้นพบก็นั่งอยู่แถวๆนี้เมื่อกี้แต่ไม่ใช่เอเลี่ยนเมื่อกี้นะครับถ้าเอเลี่ยนเนี่ยเขาต้องมาจากต่างดาวแล้วเขาต้องรู้นะครับด้วยเทคนิคต่างๆกันนะครับอย่างเช่นล่าสุดที่ดร.สุภชัยเพิ่งตีพิมพ์ไปก็คือใช้เทคนิคที่เรียกว่าไมโครเลนซิ่งในการเจอดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะนะครับมีการประมาณกันนะครับจากการที่เราทราบว่าเรียกว่าทุกดาวฤกษ์เลยมีดาวเคราะห์และมีมากกว่า1 ดวงด้วยในบางระบบที่เราเจอเนี่ยมีอยู่ถึง 7-8 ดวงคล้ายๆกับระบบสุริยะของเรานะครับมีการประมาณกันว่านะครับในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราเนี่ยนะครับคือ Milky Way เนี่ยนะครับซึ่งมีดาวฤกษ์อยู่เป็นแสนล้านดวงนะครับน่าจะมีดาวเคราะห์นะครับคล้ายโลกนะครับดาวพฤหัสนี่ไม่เหมือนเลยดาวพฤหัสนี่เป็นแก๊สขนาดใหญ่นะครับดาวเคราะห์ที่เป็นหินแข็งคล้ายๆกับโลกนะครับอยู่ในวงโคจรนะครับที่เมื่อกี้ตอนแรกดร. แอนดรูว์ ซีเมียนพูดถึง habitable zone ใช่ไหมครับ habitable zone นี่ก็คือบริเวณวงโคจรที่
น้ำสามารถที่จะอยู่ในสถานะที่เป็นของเหลวได้นะครับทำไมเราถึงถือว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าที่ผ่านมาในโลกของเราเนี่ยชีวิตที่เรารู้จักเนี่ยเรายังไม่เคยพบสิ่งมีชีวิตไหนเลยนะครับที่ไม่ได้มีน้ำเป็นตัวกลางในการเกิดปฏิกิริยาชีวเคมีนะครับตั้งแต่ไวรัสอาจจะถือว่าไม่ใช่สิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำไปตั้งแต่แบคทีเรียจนกระทั่งมนุษย์เรานะครับต้องมีน้ำเป็นตัวกลางนะครับในการเกิดปฏิกิริยาชีวเคมีนะเพราะฉะนั้นนักดาราศาสตร์เวลาค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะมักจะหาสิ่งที่เราคุ้นเคยก็คือว่าดาวเคราะห์ที่คล้ายโลกนะครับแล้วก็อยู่ใน habitable zone อันนี้เป็นตัวอย่างของดาวเคราะห์ที่อยู่ใน habitable zone ที่คล้ายๆกับโลกของเรานะครับมีการประมาณกันว่าในทางช้างเผือกของเราเนี่ยมีดาวเคราะห์นะครับคล้ายโลกที่อยู่ใน habitable zone นะครับแล้วก็โคจรอยู่รอบดาวฤกษ์คล้ายๆดวงอาทิตย์ของเราเอาง่ายๆก็คือเกือบทุกอย่างเหมือนโลกหมดเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยมากกว่า 10,000 ล้านดวงนะครับเฉพาะในทางช้างเผือกของเราก็ต้องเป็นไปได้เหรอครับที่จะมีโลกนะครับโลกที่เราอาศัยอยู่นี่เป็นที่เดียวที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับนะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดก็คือว่ามนุษย์เมื่อกี้เราบอกว่ามนุษย์เนี่ยที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดสร้างเทคโนโลยีได้สร้างคลื่นวิทยุในการสื่อสารได้นะครับเพิ่งเกิดขึ้นประมาณ100 ปีนี่เองนะครับเราเพิ่งมีเทคโนโลยีที่ไปดวงจันทร์ได้ส่งคนไปลงดวงจันทร์ได้เมื่อ50 ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นบนโลกเนี่ยนะครับที่มีมนุษย์อยู่ด้วยเนี่ยนะครับมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเวลาที่สั้นมากเลยเมื่อเทียบกับชีวิตที่เกิดมาทั้งหมดนะครับนั่นก็คือชีวิตเกิดไม่ยากหรอกชีวิตบนโลกนี้เกิดขึ้นทันทีเมื่อมีสภาวะทางเคมีนะครับที่เหมาะสมนะครับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการเกิดสิ่งมีชีวิตเกิดโมเลกุลที่มันมีความซับซ้อนนะครับชีวิตเกิดขึ้นเกือบทันทีทันใดแต่โอกาสที่จะเกิดชีวิตแบบมนุษย์ที่มีเทคโนโลยีในการติดต่อสื่อสารด้วยยังยากมากแม้กระทั่งเผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับหลายๆสปีชีส์นะครับล่าสุดมีการเจออีกสปีชีส์หนึ่งนะครับซึ่งสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับอยู่ในช่วงเวลาคู่ขนานกับโฮโมเซเปียนเราที่ในแอฟริกาก่อนหน้านี้มีการค้นพบที่เกาะฟอเรสต์ของอินโดนีเซียนะครับที่เราเรียกว่า The Hobbit นะครับเพิ่งจะสูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ10,000 กว่าปีนี่เองนะครับในช่วงเวลาที่บรรพบุรุษเราเริ่มมีศาสนาแล้วด้วยซ้ำไปนะครับนั่นคือชีวิตแบบมนุษย์เนี่ยนะครับและมีเทคโนโลยีเนี่ยเกิดขึ้นยากมากเลยนะครับแม้กระทั่งบนโลกเรานะครับอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกเราเมื่อเทียบกับชีวิตโดยทั่วไปนะครับงั้นเทคโนโลยีคงต้องแบ่งเป็น2 อย่างนะครับอย่างที่ดร. แอนดรูว์ ซีเมียนพูดถึงนะครับดาวเคราะห์นะครับนอกระบบสุริยะนะครับที่เป็นหินแข็งคล้ายโลกนะครับที่เราเจอที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยนะครับอยู่ห่างออกไปแค่4 ปีแสงเท่านั้นเองก็คือดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่า Proxima Centauri b นะครับซึ่งอยู่โคจรรอบๆดาวที่ชื่อว่า Proxima Centauri นะครับชื่อนี้นะครับเด็กนักเรียนที่เรียนมัธยมจะรู้เลยว่ามันคือดาวฤกษ์ที่ใกล้โลกที่สุดนะครับประมาณ4 ปีแสงนะครับไอ้ Proxima Centauri b เนี่ยจะมีสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับแล้วเป็นหนึ่งในสิ่งที่โครงการอย่าง Breakthrough Starshot พยายามจะทำด้วยนะครับก็คือพยายามจะส่งยานไปด้วยความเร็วสูงสุดนะครับเพื่อให้ไปถึงในชั่วชีวิตของเรานะครับที่4 ปีแสงนะครับแล้วก็เนื่องจากมันเป็นดาวแคระแดงนะครับมีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์มากนะครับไอ้เจ้าดาวเคราะห์ที่อยู่ใน habitable zone แล้วก็เป็นดาวเคราะห์ที่เป็นหินแข็งเนี่ยนะครับมันโคจรอยู่ใกล้กับดาวฤกษ์คือ Proxima Centauri เนี่ยมากนะฮะจนกระทั่งโดนแรงโน้มถ่วงนะครับหรือเราเรียกว่าเป็นแรง tidal แล้วกันนะครับมันจับให้ไอ้ดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่หมุนรอบตัวเองแล้วเมื่อเทียบกับดาวฤกษ์แบบเดียวกับที่เราเห็นดวงจันทร์นะฮะเราเห็นแต่กระต่ายเราไม่เคยเห็นด้านตรงข้ามเลยนะครับมันถูก tidal lock นะครับเลยไม่รู้ว่าถ้าเป็นสภาพแบบนั้นนะฮะที่ไม่ใช่แบบบนโลกของเราจะเกิดสิ่งมีชีวิตได้หรือไม่นะครับลองจินตนาการว่าถ้าเราเป็นเอเลี่ยนนะฮะแล้วมีเทคโนโลยีแบบที่มนุษย์มีกล้องดูดาวเหมือนที่เรามีที่ดอยอินทนนท์นะครับแล้วก็ส่องมายังโลกนะครับเราศึกษาสเปกตรัมนะครับด้วยอุปกรณ์นะฮะ
ที่ทันสมัยนะฮะศึกษาสเปกตรัมก็จะเจอไบโอซิกเนเจอร์แน่นอนเพราะว่าในบรรยากาศโลกเรานะฮะเรารู้เลยบรรยากาศโลกเราประกอบไปด้วยไนโตรเจน 78%ออกซิเจน 21%ใช่ไหมครับแล้วก็สารประกอบอื่นๆอย่างเช่นมีเทนนะครับมีสเปกตรัมของโลกเรายังมีสเปกตรัมที่เกิดจากการดูดกลืนแสงนะฮะของพืชนะฮะจากคลอโรฟิลล์ของพืชนะครับแล้วก็มีไบโอซิกเนเจอร์อื่นๆอีกมากมายไปหมดนะครับซึ่งถ้าเทียบกันกับถ้าเกิดเขาส่องกล้องดูดาวอันเดียวกันไปที่แทนที่จะเป็นโลกไปที่ดาวอังคารจะพบว่าบรรยากาศหลักๆเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ไปที่ดาวศุกร์ก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เช่นเดียวกันนะครับโลกแปลกกับเขาเพื่อนเลยนะครับคือเห็นชัดเจนว่ามีไบโอซิกเนเจอร์อยู่นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาเจอสเปกตรัมแปลกๆของสารประกอบที่ไม่มีในธรรมชาติอย่างเช่นคลอโรฟลูโรคาร์บอนนะฮะ CFC ที่เราใช้ในเป็นสารหล่อเป็นสารให้ความเย็นในแอร์สมัยก่อนนะครับหรือว่าที่ใช้ในสเปรย์กระป๋องสีเมื่อสมัยก่อนตอนนี้เลิกใช้ไปหมดแล้วนะครับเขารู้ได้ทันทีว่าไอ้สิ่งมีชีวิตนี้มีเทคโนโลยีด้วยเพราะว่าสามารถที่จะสร้างสารประกอบซึ่งไม่สามารถเกิดขึ้นในธรรมชาติได้นะครับอาจเจอสเปกตรัมของพลาสติกด้วยมั้งไม่แน่ใจนะครับในส่วนของคลื่นวิทยุที่เราส่งไปถ้าเอเลี่ยนเขามีขีดความสามารถนะครับยิ่งรู้ได้ทันทีนะฮะว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกเนี่ยเอเลี่ยนที่อยู่บนโลกเนี่ยนะครับมีขีดความสามารถในการส่งคลื่นวิทยุออกไปด้วยนะครับเพราะว่าคลื่นวิทยุจริงๆแล้วเนี่ยคลื่นวิทยุเนี่ยมาจากแหล่งกำเนิดต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นดาวฤกษ์นะครับกาแล็กซี่นะครับหรือว่าฝุ่นละอองนะฮะหรือว่าแก๊สในจักรวาลนะครับหรือแม้กระทั่งดาวพฤหัสเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นวิทยุที่แรงมากๆนะครับแต่คลื่นวิทยุที่มาจากดาวพฤหัสเนี่ยมีความแตกต่างไปจากคลื่นวิทยุที่เกิดจากมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนะครับเพราะว่าคลื่นวิทยุที่ดาวพฤหัสปลดปล่อยออกไปเนี่ยเป็นคลื่นวิทยุที่มีช่วงความยาวคลื่นค่อนข้างกว้างนะครับแต่คลื่นวิทยุที่เราใช้ในการติดต่อสื่อสารบนโลกเนี่ยในการโทรศัพท์มือถือของเราหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเป็นช่วงความถี่แคบๆนอกจากความถี่แคบแล้วยังมีการใส่ข้อมูลเข้าไปด้วยใช่ไหมครับเราเรียกเทคนิคการใส่ข้อมูลในทางวิศวกรรมเราเรียกว่าเทคนิค modulation ใช่ไหมฮะอย่างวิทยุ AM วิทยุ FM เนี่ยนะครับก็คือเรา modulate ความถี่หรือว่า amplitude ของมันใช่ไหมเพื่อจะใส่ข้อมูลเพื่อเครื่องรับจะสามารถแปลงออกมาเป็นเสียงเป็นเพลงหรือเป็นเสียงพูดได้หรือบางครั้งก็มีการencrypt เข้าไปอีกนะฮะในยุคปัจจุบันนะฮะที่มีความลับนะครับถ้าเกิดเขาสามารถที่จะรับคลื่นวิทยุเหล่านี้ได้เนี่ยเขาทราบได้ทันทีว่าเอเลี่ยนที่โลกเนี่ยไม่เบานะครับผมอยากจะบอกว่าเป็นที่น่ายินดีนะครับเรามีกล้องเราอยู่เชียงใหม่เราโชคดีมากนะครับเรามีกล้องโทรทัศน์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.4 เมตรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกล้อง 2.4 เมตรของเราเนี่ยนะครับมีความคล้ายคลึงกันกับกล้องที่ดร.แอนดรูว์ ซีเมียนพูดถึงนะครับที่อยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะครับเป็นกล้องที่มีขนาดเท่ากันเลยเกือบจะเหมือนกันเป๊ะเลยแล้วผมไปยืนข้างๆกล้องนี้มาตั้งแต่อยู่ในโรงงานด้วยนะครับเพราะว่าเป็นกล้องรุ่นเดียวกันเลยนะครับที่สร้างโดยบริษัทเดียวกันนะครับที่หอดูดาวแห่งชาติที่ดอยอินทนนท์เราก็มีอุปกรณ์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่ใช้ในการศึกษาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะนะครับอย่างเช่นอัลตราสเปกนะครับซึ่งร่วมกับมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์นะครับใช้ในการศึกษาการผ่านหน้าดาวฤกษ์นะครับของดาวเคราะห์นะครับแบบนี้ได้เราเรียกเทคนิคว่าทรานสิตนะครับเวลามันผ่านปุ๊บเนี่ยดาวฤกษ์ก็จะมีแสงที่ดรอปลงไปนิดนึงนะครับถ้าดาวฤกษ์ที่ดาวเคราะห์ที่ใหญ่กว่าก็จะเห็นการลดลงของแสงที่มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่เรียกว่าทรานสิตนะครับเรายังมีการพัฒนานะครับเมื่อกี้เล่าให้คุณสุทธิชัยฟังเรื่อง High Resolution Spectrograph ที่ชื่อว่า Exospec นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีเป็นแบบเดียวกันกับที่นักวิทยาศาสตร์ที่ได้รางวัลโนเบลปีนี้ใช้นะครับคล้ายๆกันแต่ก่อนนี้ราคาแพงมากเราพัฒนาเองนะฮะโดยคนไทยนะครับที่แลบที่นี่นะฮะแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ดอยอินทนนท์นะครับนอกจากนี้แล้วเรายังมีอุปกรณ์ที่อยู่ในแลบเมื่อสักครู่ก็พาคุณสุทธิชัยไปดูก็คือ EVAGO นะครับ Evanescent Wave Coronagraph ซึ่งสามารถที่จะแยกแสงของดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ออกจากกันได้แล้วสามารถจะตรวจวัดสเปกตรัมของทั้งดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ได้พร้อมๆกันนะครับเป็นเครื่องแรกในโลกนะครับเทคโนโลยีเหล่านี้เกิดขึ้นก็เพราะว่า
ดาราศาสตร์มีความจำกัดในเรื่องเทคโนโลยีถ้าเราต้องการศึกษาอะไรให้ดีขึ้นเราต้องพัฒนาเทคโนโลยีนะครับอันนี้ก็เป็นความน่าภาคภูมิใจแล้วก็คิดว่าในโอกาสต่อไปนักวิจัยของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็จะได้มีการทำการศึกษาหรือว่าค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของ exoplanet มากขึ้นหรือว่าแม้กระทั่งสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ที่เราพัฒนาขึ้นในอนาคตก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในการเจอ bio signature นะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าเรายังไม่เคยทำโครงการแบบเซตินะครับเรายังไม่เคยค้นหา Techno signature นะครับแต่ว่าไม่นานแล้วนะครับเพราะว่าขณะนี้นะฮะอย่างที่เริ่มทราบกันแล้วนะครับเรายังไม่ได้เป่าประกาศออกไปมากนักนะครับจะเห็นในโบรชัวร์ว่าสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติกำลังทำโครงการนะครับพัฒนานะครับคือสร้างนะครับกล้องโทรทัศน์ในช่วงคลื่นวิทยุนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง40 เมตรนะครับที่ในบริเวณศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันพระราชทานที่ให้นะครับที่เป็นทุ่งหญ้าอยู่นะครับเพราะเป็นที่ส่วนพระองค์นะครับให้สร้างนะครับอันนี้วันนี้เลยนะฮะใช่ไหมวันนี้เลยนะฮะเป็นภาพที่โดรนถ่ายวันนี้เลยเราไปดูกันยังไม่เสร็จนะฮะจานยังอยู่บนพื้นในเดือนกุมภาจานจะถูกยกขึ้นไปจะเป็นจานที่เป็นจานรับสัญญาณเป็นกล้องโทรทัศน์ในช่วงคลื่นวิทยุที่ใหญ่ที่สุดนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็จะทำงานร่วมกับกล้องอื่นๆอีกมากมายในโลกนะครับในโครงการวิจัยทางด้านดาราศาสตร์แล้วก็ฟิสิกส์ดาราศาสตร์รวมถึงนะครับจะเปิดโอกาสให้เราสามารถที่จะทำโครงการแบบเดียวกับที่เซติทำได้นะครับเพราะว่าจะมีอุปกรณ์รับสัญญาณซึ่งทีมงานของสถาบันกำลังพัฒนาอยู่นะครับแบบเดียวกับที่ทางเซติใช้เลยนะครับแล้วก็เราก็มีขีดความสามารถนอกจากเรื่องของดาราศาสตร์วิทยุยังมีเรื่องของขีดความสามารถทางด้าน High Performance Computing นะครับก็คือคอมพิวเตอร์ความเร็วสูงนะครับที่มีการพัฒนาเราเรียกเครือข่ายนี้ว่าชาละวันทราบไหมครับว่าทำไมเราเรียกว่าชาละวันนะฮะเราเรียกว่าชาละวันเพราะว่าดาวเคราะห์นะครับที่มีการค้นพบลำดับต้นๆถัดต่อมาจาก51 เบเกซี่เนี่ยชื่อว่า47 Ursa Majoris เนี่ยนะครับ47 Ursa Majoris นะครับก็คือ Ursa Major ก็คือกลุ่มดาวหมีใหญ่ใช่ไหมครับแต่คนไทยเราเรียกว่าดาวจระเข้ถูกไหมครับและเมื่อหลายปีก่อนนะครับทาง International Astronomical Union หรือว่าสหพันธ์ดาราศาสตร์สากลเปิดให้มีการโหวตตั้งชื่อดาวเคราะห์ของ47 Ursa Majoris ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้คนไทยเข้าไปโหวตกันมากมายให้มันชื่อชาละวันเพราะมันเป็นจระเข้นะครับเพราะฉะนั้นตัวดาวฤกษ์นะฮะดาวฤกษ์47 Ursa Majoris now recognized as Chalawan by the IAU ชื่อ47 Ursa Majoris ชื่อว่าชาละวันและดาวเคราะห์ของมัน2 ดวงนะฮะที่เจอนะฮะในระบบ47 Ursa Majoris นะครับ IAU ยอมรับและตั้งชื่อมันว่าตะเภาแก้วกับตะเภาทองนะครับอันนี้ไม่อยากเล่าให้ฝรั่งฟังเลยเพราะว่าตะเภาแก้วกับตะเภาทองนี่เป็นเมียชาละวันใช่ไหมครับชาละวันมีเมียทั้ง2 คนใช่ไหมโดนลงแปลนะครับเราเลยตั้งชื่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเราที่มีความเร็วสูงมากๆนะฮะระบบ1ในประเทศไทยเกือบที่สุดของเอาเป็นว่าสูงที่สุดระบบ1ของเมืองไทยในปีนี้เลยนะครับก็คือระบบชาละวันนะครับซึ่งมีขีดความสามารถอยู่120 เทราฟลอปนะฮะคราวนี้ชาละวันมีความสำคัญยังไงตอนที่ดร.แอนดรูว์ ซีเมียนพูดถึงเนี่ยกระบวนการของเซติไม่ใช่เรื่องของการรับสัญญาณอย่างเดียวนะครับแต่จำเป็นต้องมีขีดความสามารถในการประมวลผลข้อมูลด้วยนะครับและข้อมูลจำนวนหลายร้อยกิกะไบต์ต่อวันจะต้องถูกประมวลผลนะครับผมจะขอสรุปอย่างนี้ว่านะครับเราคงมีโอกาสดีที่จะได้เข้าร่วมโครงการเซตินะครับแล้วก็ในอนาคตถ้ามีการค้นพบนะครับไม่ว่าใครก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ประเทศไหนหรือใครก็ตามนะครับเพียงแค่ชีวิตง่ายๆไม่จำเป็นต้องเป็นที่ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะแม้กระทั่งมีการปัจจุบันนักดาราศาสตร์ยังไม่สิ้นหวังนะครับในการหาสิ่งมีชีวิตง่ายๆบนดาวอังคารนะครับ
ในอีกไม่กี่ปีจะมีการส่งโครงการที่เรียกว่า Europa Clipper ไปศึกษาน้ำมหาสมุทรที่อยู่ภายใต้เปลือกน้ำแข็งของดวงจันทร์ยูโรปานะครับและอนาคตอาจจะไกลหน่อยก็อาจจะมีการส่งโรบอทนะครับไปสำรวจดวงจันทร์ Enceladus ก็ได้อาจจะเจอสิ่งมีชีวิตง่ายๆหรือสิ่งมีชีวิตที่เราไม่เคยคิดถึงเลยก็ได้นะครับแต่ว่าการค้นพบสิ่งมีชีวิตง่ายๆเหล่านั้นนะครับจะเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับของมนุษยชาติในศตวรรษที่ 21 อันนี้ผมการันตีได้และต่อให้เราทำโครงการแบบเซตินะครับแล้วก็ในชั่วชีวิตเรายังไม่เจอผมก็ไม่ถือว่าเราล้มเหลวนะครับเพราะว่าเมื่อเทคโนโลยีนะครับดีขึ้นเรื่อยๆโอกาสก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในที่สุดนะครับก็ไม่เสียเปล่าแม้ว่าบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเลื่อนลอยเหลวไหลไร้สาระนะครับแต่ว่าจะเห็นว่านะครับการทำสิ่งที่ยากนะครับมันนำมาซึ่งการพัฒนาความสามารถของคนนะครับแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีนะครับประธานาธิบดีจอห์น F. เคนเนดีพูดไว้ไหม We choose to go to the moon ใช่ไหมครับ We choose to go to the moon in this decade and do the other things not because they are easy but because they are hard ใช่ไหมครับคงขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ So thank you for the presentations. Very interesting, very educational, very instructive, and very inspiring. But Andrew and Michael, back home, do people call you crazy about extraterrestrial intelligence? You must be really, really crazy to think that there is intelligence outside of this world because so far you have found nothing. No, I mean I think in some ways this is crazy. It is amazing, profound, awe-inspiring to imagine life beyond the Earth, especially intelligent life beyond the Earth. But I've actually very rarely experienced someone saying that this is a crazy thing to do. No, never. Whether one believes that there is intelligent life beyond the Earth, or thinks that there's a high probability that there is intelligent life beyond the Earth, or they don't, I think people want to know the answer. Right. And I think that's why the search is so important. Mm-hmm. Michael, So I think people some walk up to you on the street and say, "Oh, I recognize you. You're Michael Garrett. You think there is life outside of this world and that we are not alone. You must be really crazy. Don't you have anything better to do?" Yeah, no, I think people have said that. I mean, they probably don't say it to my face, but I'm sure they say it behind my Oh back. yeah, I'm You sure know? too. And you know that, especially other astronomers, our colleagues, Yeah. some of them are a little bit skeptical Yes. of SETI, and I really don't understand that because I think astronomy is about the big picture. It's not just about looking up and trying to understand the universe. You also have to take into account all the information. And all the information is also not just that there are stars and planets in the universe, but we are surrounded by life on this planet. And if you're not asking how life on other planets can also have an impact on your observations, then I don't think you're doing astronomy properly. So for me, SETI is really part of astronomy. If you're doing astronomy properly, you have to understand that intelligent life out there and advanced civilizations may actually be in your data. And you may be missing them if you don't open your mind to the possibility. But in Thailand, Dr. Saran, there are a group of people who maybe they don't talk about SETI, but they believe there are aliens and aliens are in contact with them in Thailand and they don't like you. Well, many of them came to yesterday talk, Yeah. and now they like me. They changed their mind. Well, first of all, I think we need, as a scientist, we're going to do this in a scientific way. Yes. And for science, we need scientific evidence, right? If they claim that they should show us scientific evidence,
if I think and science is not about complicated thing. Science is actually knowledge about nature. If they can show us scientific evidence, then I'm fine. But when they say that they can communicate with aliens from Pluto recently with some weird language, and they even spoke in that kind of language. Right. You remember you Right. saw on TV. Yes. Well, then I think they're crazy because somehow oh, it's probably live now. They might not like It me is on anymore. live. No, it's okay. I will defend you. I will defend you. Well, I shouldn't have said that. Well, I don't think, you know, if they're that capable, why should they talk to us through mobile phone, for example? Yeah. Yes. But you take heart. About 20 years ago, when a friend of mine came back from Taiwan and told me that there is this thing called a digital camera and they don't need film anymore, I got so excited. And I said, it's not possible. So I took that camera back to my office in the newsroom in my newspaper. And I got all the photographers together and I said, hey, this is going to be great. There is something called the digital camera that does not need film. And all of them, 20 of them, raised their hands and say, you are crazy. And it happened. And Steve Jobs, right, was the one who said only crazy people will think about all these new innovations. So you don't have to worry when people call you crazy. I think most people think of astronomers as crazy people anyway. Anyway, Andrew, what is the difference between SETI and UFO? Well, I think as Dr. Saran said, we approach this in a scientific, repeatable manner. We rigorously take data with instruments that are well calibrated. We analyze those data using the methods of science. And very importantly, we subject our findings to the scrutiny of our colleagues. This is called peer review. We write papers and we invite other scientists to examine our data and examine our conclusions and see whether or not they agree with that. And all of these principles are, at least in my experience, completely absent from the phenomena of UFOs, at least as it exists in popular culture. Michael, you believe in UFOs? I don't believe in UFOs, and it actually relates to, you know, you mentioned digital cameras, for example. Yeah. And we all carry these wonderful cameras that can take video and can take high resolution pictures, but you know, no one has shown me a picture of a UFO taken by a mobile phone that's believable. Not yet. You search Google, you get hundreds, thousands of pictures of I UFOs. They don't seem to be any better than the ones taken 60 years ago. No UFO? You believe in UFO? Well, But there's a group of people in America even, Andrew, who really argues against any suggestion that UFO don't exist. I think, you know, Mike makes a very good point, which is that, you know, despite the incredible proliferation of cameras, digital cameras with more and more megapixels and more capabilities, the photos of these unidentified flying objects really haven't improved. But I think, you know, one thing that I like to keep in mind is that despite the fact that I have a very different vantage on the search for intelligent life beyond the Earth than many in the UFO community, I think that the amount of attention that the phenomena of UFOs gets is really reflective of the desire that people have to know the answer to this, how profound a question it really is. Well, more than 40 years, I've been looking at the sky, doing stargazing, and I've seen a lot of optical phenomena
that could have easily been interpreted as UFO. I think I have one picture to show on the Okay. screen if our staff can show. Uh-huh. Well, many years ago, The why- picture is not this one, right? well, the one wearing sunglasses maybe. Okay, show the picture because Michael says I think no one has. he's looking for they're looking for Okay. one picture. Long time ago, before we started building the observatory on the mountain, our people were doing sky survey. Our team were doing sky survey, and one night about 3 o'clock in the morning, I was sleeping, and I got a call from that guy. Yes. Talking to me in a very exciting sound that he was seeing UFO. Wow, this one. And not this picture. This picture was taken after that. Uh-huh. But exactly similar to this one. Okay. Flying across the sky, Doi Intanon, and spinning because he was looking through a telescope. Spinning with some light spiraling like that. And then after that, I told him, send me that picture immediately because he got this digital camera. And that was 3 o'clock in the morning. Yes, 3 o'clock in the morning. And you he woke me up. crazy people, 3 o'clock in the morning, you talk about things in the sky. Well, and then when I saw it, I learned straight away that it wasn't UFO because I had seen that kind of picture before. And it turned out to be the second stage of the Ariane rocket flying over Thailand, spinning with plasma still coming out of the exhaust of the nozzle and creating that kind of spiral. And later on, this picture was taken when they saw that kind of object again flying over Thailand. Again. Yeah. First of all, when he woke me up, I asked him, "What's the direction?" He said, "From west to east." Well, most of the rockets go in that direction, right? Right. Yeah. So this picture was taken maybe 6-7 years ago. Yes. And that's actually the second stage of another Ariane rocket flying over Thailand. And if you have a chance to see this and look through a small telescope, you would see something that you might think that is an unidentified flying object. Yeah. Because that night, I then checked straight away at the Ariane website, and it had just been launched about 90 minutes prior to the sighting. So I have seen so many optical phenomena in my life, but they all I think could have been interpreted as UFO, but then turned out to be some artificial or man-made or some natural phenomena that can be explained easily, like for example light from bright planets like Venus, or sometimes sunlight reflected off satellites like Iridium satellite. Iridium flare can be very bright in a brief period of time and can be mistaken for an unidentified flying object. Yeah. And do you get phone calls like this? It's usually emails, but Yes. yeah, indeed. Yes. And what do you do with those kind of emails? Well, we take a look at what comes. Occasionally, a USB stick shows up in the mail, and we have a special computer that we use to look at those images. But invariably, it's a phenomena like Dr. Saran was describing, something that was simply not understood and interpreted with a fantastical explanation. Michael, you mentioned that maybe we human beings on this planet may not be smart enough to comprehend or to detect life in another planet that is much, much smarter than us. If that is the case, we'll never find them because we're stupid. Yeah, well, I mean, I think Dr. Saran showed that nice image of the human brain getting bigger and bigger. Yeah, maybe it's just not big enough, right? Maybe we have to wait another million years before it's big enough for us to comprehend it. There's no reason why humans should understand everything.
in the universe. You know, monkeys, for example, they share what 99% of the DNA of human beings, but we don't expect them to understand general relativity, for example, or Einstein's equations of E equals mc squared. But they're very similar to us. You know, there are a lot of intelligent, complex animals on this planet, but we don't expect them to be able to do physics or astronomy or write books. You know, there's no reason why we should know everything about the universe. Our capacity, our brain capacity is obviously limited. But most human beings think we know everything. But I think the evidence is that we don't, right? But it could be that our machines that we are programming at the moment, that they could well overtake us. They will have the capacity to harness all the new developments that are being made in computing. Our computers are getting faster and faster. We're beginning to understand how we can develop software to absolutely capitalize on that. And eventually, they will be able to do this for themselves. Yeah, is that possible, Andrew, that one day AI will be so smart, smarter than human beings, and that our AIs can communicate with AIs in another planet, and then they will decide our future. Well, there's certainly something very poetic about the idea of artificial intelligence discovering extraterrestrial intelligence, perhaps extraterrestrial intelligence that is itself artificially intelligent in some way. And of course, we're already applying things like machine learning and AI to astronomy problems very, very successfully. And modern astronomy instruments generate so much data that really we have no choice but to task computers with actually performing the data analysis. I'll just sort of add one thing to what Mike said. I think the idea that human beings are simply not smart enough to recognize extraterrestrial intelligence is an important idea. I think kind of a pessimistic idea from my perspective. And I'll sort of offer something a little bit more optimistic, which is that although the methods that we're using to try to detect intelligent life beyond the Earth are surely limited relative to what we might eventually be able to do 100 years from now, 1,000, 10,000 years from now if we survive, they represent the very best ideas that we have. And we know without a doubt that if our technology, a technology like ours, existed on a planet around a nearby star, we could detect it with our telescopes. That is a fact, and that doesn't require any extrapolations of our understanding of physics. We know that without a doubt. Dr. Soran, AI may find the solution that we human beings so far have not been able to do. Well, I think there's a good possibility of that happening because how long our race will live, no one knows because we've only been on this planet for 300,000 years, according to anthropologists, and who knows? You know, we might destroy this planet with our own hand, or even come to self-inflicted destruction pretty easily by whatever event. But right now we having technology to develop artificial intelligence that will lead for artificial life, like Michael showed on the slide. And of course, artificial life will have a chance to live much longer than biological life. And one day they might meet one another if there's another planet and out there and already send out artificial intelligence or robot or whatever toward us, they might meet each other. It's a good possibility, and this is not only my thought because I have read many books about this, and recently in the very popular novel called Homo Deus. Homo Deus. Yes. So I'm probably influenced by that book quite a lot. So I think there's a good chance. Yeah, but like I agree with Andrew that SETI doesn't require something
far into the future, the technology that we have right now is possible to detect something that we're familiar with. So, and like I mentioned during my talk, that out there, at least there are more than 10 billion Earth-like planets orbiting Sun-like stars. One of them might have that kind of intelligence like us. Yeah. In the religious sense, Andrew, how does SETI explain God? I mean, if you believe in God, God has created this universe and has created us. Then you are saying that there might be life or intelligence somewhere else. If you are a Christian, you would ask many, many questions about God. Well, this is a question that surely is well above my pay grade, if ever there was a question that was. But I'll sort of take a stab at it, which is that we sort of, up here on this panel, conceive of the question of whether or not there's other intelligent life from the perspective of science. And we do that for good reason, because it gives us answers that we can quantify, and it allows us to communicate those answers to others around us in very sort of clear and comprehensible ways. But science is far from the only way of experiencing the universe. There are many ways to conceive of others, of the unknown, and these include art and music and poetry and religion. And although science is the means by which we're trying to make progress here, it's by far far from the only way of thinking about these things, and not necessarily more valid than any of these other things. Michael, any idea about God and SETI and intelligence somewhere else? So yeah, I find this a pretty tough question, but a really interesting one. I mean, I don't know anything about God, to be quite honest. I mean, I was brought up religiously, but I kind of quickly turned away from the idea that the universe was something that had been created by God. That didn't seem very realistic to me. I felt science was a better description of the universe than anything that I'd ever read in the Bible, for example. So I'm not particularly religious, but I know that many people are, and I know that sometimes this issue is raised that, if we did detect a signal, what would that mean for the religions of the world? How would they cope with the idea that there were other beings in the universe, that they may have the same God as us, or they may have different gods? How would that affect religion here on this planet? And I've always felt that religion, has been around for a long time on this planet, and many things have changed. And I think most of the world religions would have no problem accommodating other intelligent life forms in the universe. No problem at all, because they've been around for a long time. They have a lot of flexibility in their ideas, and I think many of them could accommodate this thought and possibly become even stronger in the belief for people. Not me, but I know that other people do feel spiritual belief is important to the way they understand the universe. If you remember, many years ago, when scientists started the cloning experiment, and the first sheep, Dolly, right, was cloned, there was this huge outcry about scientists interfering with God's work, that you're not supposed to create a copy of a human being, because God is the one who decides
who lives and who doesn't live. But now you are saying that there might be somewhere else human beings that God might have created without our knowledge. I think just to, the concept of biological engineering is, I think, a very interesting one in this regard. We're, as human beings, on the verge of two very important things from the perspective of cosmology, from the perspective of everything, which is, number one, we're on the verge of attaining what my colleagues in biological engineering would call operational control of living matter. The ability to program a biological organism in the same way that we program a computer. And two, being able to transfer that organism to another planet around another star. Wow. Now maybe that is 100 years in the future, a few hundred years in the future, but it's not very far in the future, and it's not very expensive. And that will surely happen. In fact, we've already transferred life from the Earth to other bodies in our own solar system. So if human beings have the ability to engineer an organism that could survive on a planet around Proxima Centauri and evolve in that environment, then what does that make human beings in the sort of perspective of religion? As a Buddhist, what do you think? I think I can avoid answering this question because I'm atheist. Atheist. Especially if you're atheist, you have to face that question. Because atheist believes that there's no God. And if there's no God, who creates people in another planet? He's trying to avoid the question, which is okay, because he's a Buddhist. A Buddhist doesn't believe in creation by God. Buddhist believe. I'm almost converted. Well, you mentioned the human beings having, transferring organism into another place. What about this project, Mars project? We can go there and set up a colony of human beings there, and what if we find some life which may not necessarily be the same as human beings? What is that possibility of us coexisting with another kind of life on Mars in the near future? Well, I think this brings up a huge ethical dilemma. How do we treat other life on another planet in our solar system or on another planet orbiting another star, if it's DNA-based life like the life that's on Earth, or if it's very, very different life? And I think that this is an ethical dilemma that we will have to continue to discuss and face as we explore the universe. But I would say that for my part, I think that we shouldn't be paralyzed by the ethical dilemma. We should confront it, and I'm personally quite confident that we can find a way to rectify the ethics of such a situation with our human desire to explore and perhaps to settle other environments elsewhere in the galaxy or the universe. Michael, if there were to be real extraterrestrial intelligence, would Mars be the best possible place to start with? I mean, it's definitely one of the places in the solar system that you want to look at first. It's very close to the habitable zone. It's more or less in the habitable zone, and certainly in the past, it was definitely in the habitable zone. We know that water flowed on the surface of Mars, that there were seas on Mars, a few billion years ago. So the conditions have in the past been right for life to develop on Mars. There's absolutely no doubt about that. Today, it's rather different. There's no water on the surface. There's really no atmosphere, well, a very thin atmosphere, which means all the sort of UV radiation from the sun comes to the surface. So the surface is completely sterile.
There's absolutely no life on the surface. It's much cleaner than any hospital you'll ever go to in that sense. But all you need to do is go down into the surface where things become a bit warmer, where there's probably liquid water in abundance. There, the conditions might be right for life, and we're already seeing, when we make measurements of the atmosphere, we can detect methane, which is a very strong biosignature. So it's not impossible that life is actually under the surface of Mars, probably fairly simple life. And Mars is an easy place to go to. It's much easier to go to Mars than it is to go to the moons of Jupiter or Saturn and have a look down there through the ice layer is very thick on these moons, so you have to bore through the ice down several kilometers before you reach liquid water. So I definitely think Mars is the first place that you would want to go. I'm a little bit cautious about all the private enterprise that wants to go to Mars at the moment. Because Mars is such a special place on the solar system. And I think it's very likely over the next few years that private companies will go to Mars. And knowing some of the people that are behind these private companies, I don't think they'll care at all about whether they'll bring life with them or not from this planet. So we could actually completely disturb this pristine planet, which is really our best shot at understanding whether there's life outside this planet. So I'm a bit worried about how things are developing with private companies, and we should try and enforce regulations at some level for them to behave responsibly in this pursuit. Dr. Saran, any thought about Mars, life, intelligence, first choice? We haven't seen any intelligence, of course. If there's one, we might have seen it. But like Michael said, Mars is a very good candidate to find life. And we have all kind of evidence that in the past there was flowing water on the surface of Mars, and ocean as deep as 50 meters covering the whole of the planet. And even, life might have originated on Mars earlier than here on the Earth, because Mars cooled down much quicker than the Earth. And we already found evidence that as soon as the Earth cooled down, life somehow sprung up. So there's a good chance of finding, if not the life that still exists, but maybe some evidence of life in the past. That's a good possibility. Yes. Questions คำถามครับเชิญเลยครับมีไมโครโฟนนะครับยกมือครับเชิญเลยครับ ขอบคุณครับ I think I should put this question in English. And Yes. My name is Guy, and I am a very pessimistic person. Yes. Okay, I know that we have been sending signals to the space, like at least since 1974. And my question is that, are we really ready to welcome them if they really come to Earth? What if they come here with like something, with hostility or aggressively? That's my question. Thank you. Andrew? Well, it's certainly a scary thought if you're a pessimist. One of the things that we know, statistically speaking, is that if we do encounter some other intelligent civilization, they're likely far more advanced than we are here on this planet, just because we're a very, very young technology, and the galaxy and indeed the universe is very, very old. And we certainly have no reason to believe that technological progression is somehow associated with altruism or morality. In other words, just because a civilization is far more advanced than we are doesn't necessarily mean that they're going to be friendly. That said, it's possible that in order for a civilization to last a very long time, which they would have to if they're going to be visiting us, that perhaps they've figured out ways of coexisting with the rest of the
the life in the universe, and in fact, they could be friendly. Of course, we don't know at the moment, but I think that this is just yet another reason why we really should know and double down on our efforts to try to understand the distribution of intelligent life in the universe. Michael, you want to Yeah. take that? It's a good question. I mean, I think your question was, are we ready to sort of detect or ready to make contact with another intelligence? I think it's a good question. I'm not sure what the answer is. I have the feeling, and again, it's not very scientific, but I just have the feeling that somehow we are not ready for this engagement with other intelligent species. And I almost think that somehow the universe is designed in such a way that we have to reach not only a sort of technological level, but also an ethical level and a social intelligence level. Somehow the universe engineers things so that you need to reach some kind of level before you can engage with other intelligent beings. That there's a protective mechanism that means that really primitive intelligence doesn't sort of mess up the universe for intelligences that are much more advanced. I'm probably not explaining it very well, but somehow I feel as though the universe has that filter built into it, and I'm not sure that we have passed through that filter yet. Dr. Saran? I think both have already answered pretty well, but I'd like to add some comments. If you look into the history, hundreds of years ago, when the Europeans first went to Latin America, what happened? They brought about not only destruction of a lot of people, but also a lot of diseases. Because the native people in Latin America didn't have immunity, immune system well, and that's when the first time when the Europeans went into contact with the Latin American. So even contact with signals, we have to be very careful. We might give them opportunity and therefore bring them here to colonize us. Maybe because one motivation for going to other places is to colonize the planet. And the company that's going to trying to send people to Mars, well, I admire them anyway, but they use the word to colonize. Yeah, they use the word colony. Yes. And colonization means to make use of whatever their resources, lawlessness, or something that cannot be done here on Earth. Right? Yeah. I think maybe I'll just add one thing, which is, it's certainly possible to look at the interaction with other intelligent life through the lens of the very worst parts of humanity and the very worst examples from human history. But it's also possible to look at that interaction through the most beautiful parts of humanity and the most beautiful examples of cultural interaction in human history. And I think it's important to keep that dichotomy in mind when thinking about what the future might hold. Do you yourself think that we are ready or not? He said, I am completely sure that we are not ready. Does it mean that you think that SETI should stop its work? No? Go ahead. Yes. Thank you. To find life forms is one thing, but to be found is another thing. That is what I'm going Good, to say. good, want to say. okay. Just to be 100% clear, I think that this was made clear in the presentations that we saw, but the science of SETI is all about listening, hence the word listen in Breakthrough Listen. And we, at least for the moment, don't engage in any overt activity to try to signal other life. Of course,
human beings in the course of our day-to-day existence as a technological species do signal other life through our radio emissions and spacecraft and other kinds of things. But up here, we're not engaged in any explicit effort to contact other life. Yeah. Question? Next question? Yes? All right. Hey guys, thank you for coming to Chiang Mai. It's really nice to have you from SETI. It's nice to go to Bangkok and not forget about Chiang Mai. My question is a little bit pessimistic, but given the latest survey results about other solar systems, it seems that our solar system is pretty unique, right, in terms of how many planets are there, 8 or 9, the size of our moon, which is really big, right, considering the others. My question is like, is our solar system so unique that actually could explain why there was genesis here and not in other places? And my second question is, how much more money would you guys need to come up with like a really breakthrough result? How much? First question, are we really that unique? Second question is, how much more money do you need? He's going to find it for you. Well, let's see. So I can take the first question first, I suppose. Planets like the Earth, small, long period planets, are the hardest kinds of planets to find. We're just sort of on the cusp of being able to detect planets like that in our sort of next generation exoplanet missions. We do know that planets like the Earth are fairly common. Astronomers argue whether, I said 20% of stars host a planet something like the Earth. In my talk, astronomers argue whether that number is 5% or 15% or 22%, but irrespective of where you fall in that, they're fairly common. Now, saying that planets that are 1 to 2 times the radius of the Earth and approximately in the habitable zone are common, and saying that these exoplanet systems are like our solar system are very different claims. And indeed, if you start to demand more and more similarity with our solar system for life to emerge, you have to have a Jupiter, you have to have a moon that's approximately the same angular size as the star, you have to have 1/3 silicates on the surface and 2/3 water, you have to have very particular spectral energy distributions of the star. Eventually you will come up with enough constraints that it will be very difficult to find a system like that. The truth is that we don't know which of those things are important. And the only way that we're going to figure that out is to directly look for life, simple life, or intelligent life, and that's exactly what astronomers are doing. With regard to the money question, I could give you some glib answer like, how much do you have, or can you pull out your checkbook? But I think we like to think of orders of magnitude in astronomy, and at least with respect to SETI, which is something I know a little bit about, our current funding envelope is about sort of $12 to $15 million a year around the world. That includes the LISTEN program and other things as well. And I think the next step beyond that would be a factor of 10. So 120 to 150 million dollars a year would certainly change the game with respect to SETI. Michael, first question? The first question, I think it's a really good one. I think it's absolutely clear that, in the 1960s, for example, this principle of mediocrity, or the Copernican principle that essentially says that there's nothing special about this planet, there's nothing special about the solar system, so there should be other planets around other stars. That's sort of 50% right. But actually, when you look at the results that have come out of Kepler, no one would have predicted those kind of stellar systems, which is exactly what you're saying. No one would have predicted a Jupiter in an orbit which only takes a few days to go around its parent star. I mean, all these things have been hugely surprising. So I at the same time, there are many observational biases still
with some of the missions. The test mission will, I think, give us a much bigger sort of picture about what is a typical sort of stellar and planetary system. But at the moment, it could well be that this is rather an unusual place, that it is maybe a special place, and there are some special conditions. I don't think that means that life cannot form in other peculiar places. I don't think it has to be that life has to have a, you know, a moon and a Jupiter, etc. But I think there's no doubt that the planetary systems that we've discovered to date are absolutely shocking, in a sense. Yeah. Money? You need money. Yeah, 10 times more than Andrew said, so that so that I get some of it as well. Jansaran, would you like to respond to the first question at least? Well, my idea is not different from both of them, but I like to talk about money a little bit. Okay. Can I? Money. Well, if you think that we're wasting taxpayers' money, I'd like you to compare to a lot of other projects. It doesn't have to be in the US or the UK, even in Thailand, even nearby here. One small sector of road costs more than what we're using to build this radio telescope. Yeah. One underpass or flyover costs about 3 times the cost of our national observatory on Doi Internet. I'm saying that I think we're still investing in science too little. And with more funding into science, especially frontier science, you know, that might accelerate the development of technology and human capacity a great deal. So you have to be open-minded when you look at that kind of figure. Well, the money that Andrew is using right now for 10 years, $100 million US, that's just a third of the first phase of Chim Chop Chai, right? That's one popular project by the government to stimulate. Just last month, our economy is to hand out all people about 10 billion baht. That's 3 times the cost of breakthrough initiatives, right? But this is politics. More question? Okay, I have time for one more question I have after a you. question. Okay, go ahead. Yeah, I didn't know that you are the moderator today, so this is a world-class presentation. Yeah. So I have a question for Andrew. For example, if you have a Quantum technology, I am your fan. I watch all of your YouTube. Thank you. If you have one job that you have to program this computer, knowing assumption that one day, you don't know in the future, human being might disappear for whatever reason, but this quantum computing will still survive. And if one day in the drag equation, they'll find life, and what this AI going to do to talk, to send a signal back, or what you gonna program them to do? And when they're gone, when we're gone. And question for Michael, if you can choose one picture that will show any sign of life outside, one photo only, what you gonna choose? And nobody don't care whether other people think you're crazy because you get paid to do it, so it's okay. Okay, questions. Okay, first question is, if we all die when we're no more here, and then quantum technology comes along, how would you program that technology to communicate with extraterrestrial intelligence? So I think I'm going to answer this question in a way maybe that you didn't expect. I think that if I had the opportunity to program a quantum computer, and the goal was to somehow safeguard against intelligent life on this planet going away at some point, I think I would program the quantum computer to simulate the universe and the emergence of intelligent life. Great. Okay.
I ask, no, Michael, the one question, no, one picture to show that there is life somewhere else. Well, it's And don't be afraid to be called crazy. you mean what would we send out there to them? Yeah. I mean, I could answer something that's maybe nice and wonderful. You know, we would send a picture of the planet Earth, you know, or the moonrise picture that the Apollo 8 astronauts took, you know, of the moon rising or the Earth rising above the moon. We have all sorts of wonderful images. But if you're asking me personally, then you know, I'm a passionate football supporter. and I would send them a picture of Glasgow Celtic. I'm a Celtic supporter. And so I would send them, you know, a picture of Parkhead Paradise. And I know it doesn't mean anything, but it just shows that humans at some level are pretty stupid. I thought they were going to send a picture of Donald Trump. No. Well, actually, we've already done that. Yeah. Yeah, because on Voyager spacecraft, maybe if our staff can find some picture of the gold record or the plaque on the side of the spacecraft, we've already sent some message on those spacecraft going now flying outside of the solar system. So it might be found. They might be found by some intelligence far into the future. Right. It's possible. First of all, I think they have to find a way to interpret the information on the plaque there, because we at that time I'm not quite sure if they can show some picture. Yeah. I think we try to send some information telling where this probe came from, like the place of the Earth in the solar system. But that was based on the knowledge that we had long time ago, which is very different, right? And even the gold record containing voices or some sounds of people talking, babies crying, things like that already out there. But myself, I'll send a picture of Anfield. Last question. Last question. Over there. Over there. Last question. They're so popular. People want to ask them questions. Yeah. Hi, I'm Chris, and so extraterrestrials are commonly depicted with big bug eyes, and they're like humanoid-like figures. But I'm wondering if there's a popular opinion of what morphologically they would look like amongst the scientific community, and is there some sort of wacky yet feasible theory of what they might look like? I think it's been said that this conception here that we see kind of in the background of this image represents more what we think our future will be like as human beings, what we might look like 1 million or 2 million years from now. It's probably not a very satisfying answer, but the answer is I think nobody has any idea. Absolutely no idea. You have any idea? Well, I mean, it will obviously depend on, you know, where, you know, the circumstances and the environment in which that life form arose. So if it's on a really big planet, I imagine it would be fairly sturdy and strong rather than the very slender sort of alien that we have in our mind. Maybe those kind of aliens are the aliens that go into space or that live in very small planets. So I think it will depend on, you know, just the you know, what kind of light, where does the radiation peak in the star? Is it in the optical part of the spectrum so that they have eyes? Or is it completely dark? Is it a huge atmosphere, which means that you have to be more like using audio waves or even radio waves? I think it really depends on environment. So I think they could look really like, you know, things that we've never imagined, to be quite honest. Okay. Okay, one more question. One boy, okay. Two boys, okay. Boys get special treatment here. Okay. How did you know that the aliens look like the background? How do you know that alien looks like this?
right? How do you know your other intelligent guy looks like this? Well, we don't. Is the truth? This is something that comes from, the last sort of 75 years of human imagination. But as we've discussed, we really don't know what extraterrestrials will look like, and they could look very, very different than anything that we know of here on Earth. Okay, we take the other question first. ส่วนไหนในโลกนี้ที่กำลัง ถามภาษาไทย ตามหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกบ้างครับ อันไหนพูดใหม่สิ ส่วนไหนในโลกเนี่ยครับที่มีการกำลังค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกบ้างตอนนี้บ้างครับ ประเทศไหนใช่ไหมประเทศอื่นๆใช่ไหมครับอาจารย์สรัญ ก็อย่างที่เห็นในโครงการของที่แอนดรูทำเนี่ยมีหลายประเทศมากเลยนะครับแล้วก็แต่โครงการเซติเนี่ยเป็นของ USA นะแล้วก็ด้วยความร่วมมือของประเทศต่างๆเนี่ย UK USA ออสเตรเลียนะครับแล้วก็ในอนาคตอาจจะมีไทยแลนด์ด้วยนะครับ หนูจะถามว่าประเทศไทยเราจะร่วมค้นหาด้วยใช่ไหมใช่ครับดรสรัญ He asked where else is SETI active in the world so Dr. Saran mentioned the USA and England I think maybe Andrew's too modest to say, but the whole breakthrough listen hasn't just been about, the work that they're doing with the Green Bank telescope. They've been absolutely sort of pursuing the idea that we all need to be doing SETI, not just in California, but here in Chiang Mai, in Bangkok, in Manchester, in Paris. All through the world, we should all be doing it. And Breakthrough Listen, one of the great things that Breakthrough Listen has done is to actually try and organize people who are really interested in this and try and give them the means to participate. And I hope that's what's going to happen here in Thailand because you've got so many clever young people here and they're enthusiastic to work on these kind of projects. And so you guys should do it. And people like Andrew and other people are here to help. คุณไมเคิลบอกว่าไอเดียเซติเนี่ยต้องการจะให้ทั่วโลกทุกประเทศร่วมกันรวมทั้งประเทศไทยที่เชียงใหม่นี้ด้วยเพราะว่านี่เป็นภารกิจร่วมของมนุษยชาติการที่เราจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาเหมือนเราน้อยกว่าเราหรือมากกว่าเราหรือไม่ฉะนั้นนี่เป็นภารกิจร่วมที่อยากให้ทั้งโลกมีส่วนร่วมและหนูสนใจจะร่วมไหม He's interested in joining. Okay, your question, last one. No, not you? No, because you raised your hand. Okay. Okay, that one really last question. Do you think there are silicon-based aliens? Did you hear that question? Silicon-based alien. Well, I think that there could be, but I actually think that carbon chemistry is pretty interesting. Carbon is pretty good at generating and promulgating complexity. And we know that chemical complexity is very important for life. So I think that I would put my money on the first life, extraterrestrial life that we encounter being carbon-based. So I think when I hear this question, I often think, okay, and I believe Andrew's answered it very well. But if I think about silicon-based life, I actually think about machines. So, in fact, maybe we will find silicon life out there, but maybe it'll be machine-based, computationally based. But it could indeed not be carbon life out there, but really silicon-based life, but maybe not silicon in the way the question was intended. So thank you. It's been a great evening. Let's give the panelists a big hand. Thank you very much. Thank you, Andrew. Thank you, Michael. Thank you, Ajahn Saran.
สักครู่นะคะก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงสุดท้ายวันนี้นะคะจากจะขอเรียนเชิญดรสรัน เบอร์เชตินดานะคะผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะคะเป็นตัวแทนกล่าวขอบคุณท่านวิทยากรรวมถึงพิธีกรกิตติมศักดิ์ในวันนี้นะคะแล้วก็อาจจะพูดอีกสักเล็กน้อยถึงท่านผู้ชมที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ค่ะเรียนเชิญอาจารย์สรันค่ะ Well, I like to take this opportunity on behalf of NARIT to thank you both very much. A great deal. We enjoyed the last 2 days a lot, and I have to thank, in particular, Andrew Siemon, Dr. Andrew Siemon, for taking a long path from the U.S. flying here. I just learned on yesterday that he spent 24 hours on the plane. I think he's still jet lagged quite a lot, but the fact that he put a lot of effort to come here to talk to us and letting us know about about the project, about SETI, about breakthrough listen, and about possibility for us to participate in such a fascinating project. That's so wonderful, and I have to thank not only you both speakers but also Kun Sutichai for coming up here, especially for this event. He wanted to join yesterday, but he already had another engagement somewhere else outside of Bangkok. I have to thank you very much as well. And most of all, I have to thank you all, the audience, for coming up today, for coming here today. And I'd like to thank also our staff for having put a lot of effort in organizing the event both in Bangkok and in Chiang Mai. They've done a great job. Thank you very much. ขอบคุณค่ะขอถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีสักครู่นะคะวิทยากรทั้ง4ท่านค่ะ